Goejûn. Fan herten wolkom yn dizze fersperfiering hjir yn 'e Grutte Tsjerke, mar ek foar in wolkom foar de minsken dy't fia de digitale kanalen mei ús ferbûn binne. Foargonger is jûn dominee Geart Bruinsma. De muzyk wurdt fersoarge troch Peter van der Zwaag achter it oargel en Wietske Zoethout op de dwarsfluit. Ek tige wolkom. En Giny Hopster sil straks de lêzingen dwaan. Ik winskje jim in hiele goede tsjinst ta en we harkje no earst nei it oargel. Us helper is de Heare. O God, sjoch nei ús om. Lit ús, Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. Ut de mûle fan lytsen en tatebern hawwe Jo lof taret, om jo tsjinstanners te plak te setten, om fijannen en wraaksuchtigen te betwingen. As ik jo himel beskôgje, it wurk fan jo fingers, de moanne en de stjerren dy't Jo der plak jûn hawwe, wat is dan in minske dat Jo om him tinke en in minskebern dat Jo him acht slane? Skiep en kij, dy allegearre allyksa de dieren fan it fjild, de fûgels yn 'e loft, de fisken yn 'e see dy't har paad nimme troch it wetter. Achte oanwêzigen, gemeente fan Kristus, omdatsto my safolle wurdich bist, om't dy de eare takomt en ik dy leaf haw. Jûn yn ús bibellêzing ljochtsje trije wurden op, kostber, earfol, leafde. Trije wurden út in oerâlde tekst. Streekrjocht út it hert fan God. Ymposante wurden. In hertstochtlike leafdesferklearring fan God foar syn folk Israel. Opskreaun 2500 jier lyn, of 2500 jier foar ús jiertelling. Dy wurden dy klinke yn in situaasje dy't hielendal net sa kostber en sa earfol wie. Eins krekt oarsom. It folk fan God befûn him yn in tastân sûnder hope. It grûngebiet fan Israel wie troch de grutmacht Babel ynliifd en in soad Joadske minsken waarden deportearre. Dat wie it gefolch fan in fersteurde relaasje tusken God en syn folk. Dat kaam sa. God hie Israel útkeazen. Hy woe himsels troch harren oan de hiele wrâld sjen litte. Mar it folk foldie op gjin inkele wize oan dy ropping. En sa is der in djiptepunt kaam yn dy relaasje. En dan dûkt der op dat djiptepunt fan dy relaasje dizze hertstochtlike leafdesferklearring op. God kin en God wol hielendal net sûnder syn minsken. En it liket wol dat God yn petear giet mei dy machthawwers, dy oerhearskers. Dat er yn ûnderhanneling giet om syn folk werom te keapjen. Om in deal te sluten en harren werom te bringen ûnder syn bewâld. Werom nei har ôffeartsgrûn en harren âldershûs. God is ree om te beteljen, om harren los te keapjen. Grutte, sterke wrâldekonomyen mei ferneamde kultueren, keunstskatten wol God ruilje tsjin dat lytse, earmoedige Israel. Hy wol se thúsbringe fan wit wêrsanne. En dan ûnthjit God syn folk net in rêstige, kalme reis. Fjoer en wetter wurdt har net besparre, mar wol in behâlden oankomst. En de fraach is no, kinne jo dizze wurden, dy't sa oerbekend binne en te pas en te onpas brûkt wurde, dy't mear as 2500 jier lyn opskreaun binne foar it folk fan God, kinne jo dy no samar brûke foar jinsels? Yn 2022? En it antwurd op dy fraach is ja, dat kin. Mar dat kin net samar. Dêr binne hiele bysûndere en wûnderlike dingen foar nedich west foardat dy wurden dy't we jûn hearre oan ús takomme. Dizze leafdesferklearring fan God rint in hiele lange wei troch de skiednis foar't se jo en my berikke. En dat se ús berikke, dat hat alles te krijen mei God dy't it hat oer frijkeapjen, oer losjild. En yn it ljocht fan dy wurden, loskeapje en losjild, sjogge we yn Jesaja 43 in nij perspektyf fan Gods bedoeling mei syn hiele skepping. Want 25, nee, fan 500 jier letter komt der in nije hertstochtlike leafdesferklearring fan God nei de ierde. Yn Bethlehem wurdt Jezus Kristus berne. En God wol himsels troch Jezus Kristus opnij oan de hiele wrâld sjen litte. En Jezus Kristus foldocht yn alles oan dy ropping. En yn him ropt God alle folken as it ware by Israel binnen. Tsjin Jezus Kristus seit God, Do bist myn soan, myn bern, yn wa't ik freugde fyn, waardefol, kostber, ik haw dy leaf. En nee, hy ûnthjit ek Jezus net in kalme, rêstige reis, mar ek him in behâlden oankomst, dwars troch grêf en dea hinne. Jezus Kristus is Gods grutte kado oan dizze wrâld. Mei en yn Israel kinne alle minsken en alle folken fan alle plakken en fan alle tiden wrâldwiid by God thúskomme. God seit hjirre tsjin Israel, Do bist kostber, waardefol, ik haw dy leaf. En dat wie al in wonder. En letter seit God tsjin Jezus Kristus, Do bist kostber, earfol, ik haw dy leaf. Dat hy kaam wie noch in grutter wûnder fan gruttere leafde. Mar it grutste wûnder fan Gods leafde is dat hy it yn en troch Jezus Kristus no ek tsjin jo, tsjin dy en my seit. Do bist my safolle wurdich. Dy komt de eare ta en dy haw ik leaf. Dizze wurden komme jûn yn 2022 ek by ús telâne. En nee, ek ús wurdt net in kalme, rêstige reis ûnthjitten. Mar God belooft, hy ûnthjit, ek troch fjoer en wetter, honger en oarloch, sykte en dea, in behâlden oankomst. En dan mei ús oant yn alle ivichheid de mûle iepen falle. Ferwûndering oer sa'n grutte leafde en sa'n djippe godlike hertstocht. Lit ús dêrom mei ynmoed harkje nei it wurd fan God. Ik lês jim Jesaja 43, fers ien oant sân. It wurd fan God. No lykwols hat de Heare dit te sizzen, Hy, dy't dy skepen hat, Jakob, dy't dy stal jûn hat, Israel. Haw gjin noed, want ik haw dy loskocht. Ik haw dy by de namme neamd. Do bist mines. Al moatsto troch djip wetter, Ik bin by dy. Al moatsto troch rivieren hinne, dy sille dy net fuortspiele. Al moatsto troch it fjoer, do silst dy net baarne. De flammen sille dy net ferskroeie. Want ik bin de Heare, dyn God, de Hillige fan Israel, dyn Ferlosser. As dyn lospriis jou ik Egypte, Etiopië en Seba, om dyn plak yn te nimmen. Omdatsto my safolle wurdich bist, om't dy de eare takomt en ik dy leaf ha, jou ik foar dy yn 't plak minsken en naasjes om dyn libben los te keapjen. Haw gjin noed. Want ik bin by dy. Ut it easten wei lit ik dyn bern weromkomme. En út it westen wei bring ik jimme byinoar. Tsjin it noarden sis ik, jou op. Tsjin it suden, hâld gjinien benefter. Bring myn soannen fan fierrens werom en myn dochters fan ierdryks úteinen. Allegearre dy't myn namme drage, dy't ik ta myn eare skepen en foarme ha, dy't myn wurk binne. Oant safier it wurd fan God. Sjong súntsjes. Sjong foar dy út. Besjong de dingen dy't goed foar dy west hawwe. Sjong de sinne en de reinwolk. Sjong de nammen fan de blommen, titelroas en anemoan. Sjong it wetter en de wyn en sjong it brea, sân kear. Sjong de nammen fan de minsken. Sjong jim mem, heit, suster, broer, neiste buorman, fiere freon. Sjong dysels. Sjong dysels yn 'e sliep en hear de ingel sjongen. Wy wolle no bidde. Mei ik jim foargean? Heit en God, Jo dy't ûnder de minsken wenje wolle, lit jo ljocht opgean oer alle minsken. Lit de ierde jo wenning wurde. Dêr't de Geast fan Jezus ús sprekken en dwaan oanstjoert op gerjochtichheid en fermoedsoening. Jou dat wy fêsthâlde oan alles dat Hy ús sein hat. Dat wy mei alle minsken ús opjouwe ta wiere frede yn dizze tiid fan freugde en ús hiele libben. Hear ús God, wy bidde, ferhear ús. Machtige God en skepper fan himel en ierde, Jo jouwe ús waarmte om te libjen. Wy seagen ûnderweis Jo sinneljocht. Wy seagen it friske, frisse grien fan de tunen, Jo bloeiende beammen. En wy tankje Jo foar dat bysûndere geskink. Wy fielden en hearden fan 'e wike de waarmte, de stim fan 'e tonger hearden we en de myldens fan Jo reinwetter yn 'e drûchte. Wy oanbidde Jo majesteit dêryn. Wol ús hearre. Boarne fan libben, wy tankje Jo foar it deistige brea, foar sûn wetter, foar skjinne klean en ûnderdak. Help ús doch om dizze jeften ek earlik te ferdielen oer hiel de wrâld, sadat gjin ien honger hoecht te lijen. Hear, wy hearre fan honger. En gjin bern hoege te stjerren fan de toarst. Hear, wy hearre fan drûchte. En gjin bisten omkomme troch de drûchte. Wy bidde Jo foar widners en widdo's. Jo kenne eltsenien, Heit. Minsken dy't allinnich binne, mei harren gemis. Wês by harren en jou dat se witte dat se droegen wurde troch Jo leafde en dy fan minsken om har hinne. Hear, wolle Jo minsken helpe dy't yn de djipte fan de finansjele need rekke is, dy't yn de slangekûle fan skulden sit, fan iensumens. Hear ús, Hear, om Kristus wol. Heit, alles wat ús benearret en swier op 'e lea leit, lizze we yn jo hannen. Yn stilte bidde we ta jo. Heit, jo kenne ús. Hear dat wy Jo bidde, it gebed dat Jezus sels ús learde. sjonge liet 248, De dei troch jo genede ûntfongen. Wy gean nei hûs dragende de segen fan de Heare, dy't wy no ûntfange meie. Yn ús hert en yn ús hûs. Yn ús kommen en yn ús gean. Yn ús libben, op ús syktocht, de leafde fan God. By de ein, nij begjin, de ear fan God te ûntfangen, thús te bringen. Amen.